Matsalu on rändlindude jaoks üks olulisemaid alasid Balti riikides. Matsalu asub Lääne-Eestis, lindude Ida-Atlandi rändeteel. Igal kevadel rändab läbi Matsalu üle 2 miljoni vee- ja rannikulinnu. Neist umbes 200 000 teevad seal ka peatuse, et toituda ja puhata, enne kui jätkavad oma teed põhja. Kas teate, mille poolest erineb Matsalu suurlinnast? Suurlinnas võib olla 300 inimese kohta üks lind. Matsalus on kevadel vähemalt 300 lindu ühe inimese kohta. Et säilitada seda ala lindude jaoks, loodi siia 1957. aastal looduskaitseala, mis 2004. aastal nimetati ümber rahvuspargiks. Märka merd!